Aku wae. Sampai ya, Pak. Ya, sampai ini. Ya, kan SMP. Kemudian naik, kalau mas badak itu
Siapa yang gawe iki, Pak? Apa? Beli barang. Iku lho kon langsung Mas. Itu lho gede kan. Ya oleh gandane tarik Berapa dari potong mah larang dulu. Kok yang larang bayar. Resep lu nek ning aku. Wes. Ana resep mah murah. Bangun. Baunya apa?
Etik kok. Hmm. Kan